Salom man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga ngikuti kebaktin secara online melalui gerejanta GBKP Polonia enda, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertaanndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo banci sinin i bas WA sektorta masing-masing. Tambahen momo, amplop kerja rani enggo banci sipepulung melalui sektorta masing-masing. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen. Ngingetken kita kerna perbahanen Yesus Kristus si mereken diriNa mate i kayu persilang guna mperdameken kita ras Dibata erkiteken dosa-dosanta. Arah enda me dalanna maka kita erdame ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku sekelewetta. E maka sipermuliakenlah Tuhan si maba dame e. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 3 ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa, si erngena ate nandangi perdamen. I bas gelar Jesus Kristus, si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kita erdame ras temanta manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Erbicara kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli. Bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen. Masmur 34 bait 15. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 372 bait 1 ras 3. Pertoton pengataken bujur man Dibata si jadi ulu kedamen. Marilah kita muji Dibata erkiteken keleng ate ras kiniulinNa si jadi ulu kedamen i bas doni enda. Nintalah i bas ukurta. O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, terpujilah gelarNdu, sabap mbelin kiniulinNdu maler man kami. ItepaNdu doni enda alu serta, dem alu kiniulin, janah kerina tinepaNdu nggeluh alu dame. O Tuhan Jesus, ipuji kami Kam, sabap Kam enggo maba perdamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, kataken kami bujur, sebab enggo iajari ras ipengasupNdu kami nggeluh i bas dame. Terpujilah Kam seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 463 bait 1 ras 4. Kecibal geluh manusia i adep-adepen Dibata. Jesus Kristus enggo mperdameken kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang, gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sigargari isi pusuhta, kuga nge kininggitenta erkorban i bas ndalanken perdamen? O Tuhan, ngaku kami maka metahat denga akap kami erkorban ndalanken perdamen, seh maka kegeluhen kami la jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemilah kami. Paksa teneng sibenaken. Guna pembagesi pengakunta, mari siendeken Kitab Ende-enden nomor 349, bait 1 ras 3. Berita pengalemi dosa. La meriah iakap Dibata anakNa bene i bas dosa, tapi meriah kal ateNa ngidah sekalak anakNa si jera dingen robah i bas dosa-dosana nari. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Bagi dauhna timur i barat nari, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Masmur 103 ayat 12 seh 13. I bas keriahenta erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji dage Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 254, bait 1 ras 2. Si sampar-samparna. Kata Dibata. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas kitab 2 Samuel 13 ayat 23 seh ayat 29. Ibacaken kami secara tunggal nina bagenda. Absalom erbalas man Amnon. 2 tahun kenca si e, Absalom nggunting bulu biri-birina i Baal Hazor, ndeher kuta Epraim, kerina anak raja iundang ku je. Idahina Raja Daud jenari nina, "O Raja, aku sangana nggunting bulu biri-biringku, banci kang kam ras pegawaindu reh ku pesta e?" "Lang, anakku, adi kerina kami ku jah, gulutsa nge pagi akapndu," nina raja. Isekseki Absalom, tapi la ibere raja pemindonna. Jenari isuruhna Absalom lawes. Tapi nina Absalom, "Adi bage seninangku Amnonlah gia reh." "Labo perlu e," nina raja. Tapi tetap isekseki Absalom, seh dungna ibere Daud si Amnon ras kerina anak raja si dilaki lawes ras Absalom. Ibahan Absalom kerja man-man si meriah. E maka iperentahkenna man suruh-suruhenna, "Perdiateken adi Amnon enggo melalasa minem anggur, janah kenca kuperentahken, bunuh Amnon. Ola mbiar, aku ertanggung jawab kerna si e. Tetaplah ukurndu, ola kam sangsi." Ikutken suruh-suruhen e perintah Absalom. Ibunuhna Amnon. Kerina anak-anak Daud si deban lompat ngersak keledena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras lebe kita ertoto, sipebulat ukurta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu, Tuhan, erkiteken igejapken kami tetap kekelengen Tuhan, pemasu-masuNdu nandangi kegeluhen kami. I bas erbage-bage situasi kegeluhen si enggo banci bentasi kami seh i bas paksa enda, tek kami e bekas penemani ras pemasu-masuNdu nandangi kami. Bujur Tuhan, i bas kesempaten enda ibereken Tuhan waktu man kami, guna banci kami ngelakoken ibadah Minggu kami, aminna secara online tah pe virtual. Tek kami enda kerina bekas pemasu-masun Tuhan man kami. Tuhan, enggo sikap kami lako ndengkehken kerna Kata Tuhan. Ngerana dage Kam nandangi kami arah kemahenNdu, segelah KataNdu si dengkehken kami bas wari enda, banci min ipakeken kami bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda sembah rikut ras pertoton kami man baNdu. Keleng ate Tuhan nemani ras nampati kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda, ibuat i bas 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17, bagenda kerna Kata Tuhan kuogeken man banta kerina. 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17, bagenda Kata Dibata. Ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungenna ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu, sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu. Sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata, iberekenNa man bandu asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang. La banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari, jenari ibahannalah si mehuli. Arus idaramina tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur. Sebab Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna. Tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin nuhsahi kam, adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncekuraki lagu langkahndu si mehuli, selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sabap ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata, mejuah-juah man bandu kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, salam sehat, salam ate metedeh kami man bandu kerina perpulungen Tuhan i GBKP Runggun Polonia enda. Kekelengen Tuhan, i bas renungenta wari enda, Minggu Perdamen enda, ngajari kita guna memandang ntah pe ngenehen kai nge enda harus silakoken adi segat ateta kalak si deban. Atau uga nge enda harus sikapta di tengah-tengah situasi yang tidak bisa kita bendung lagi. Jadi kalak jahat nge kita adina lit kalak si jahat nandangi kita. Atau sibalaskah dendam adi lit kalak si rate segat man banta? Atau kai nge enda harus silakoken selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, gelah i bas situasi si uga pe banci kita ndatken dame sejahtera? Kekelengen Tuhan, lit sada ilustrasi, i bas sada wari lit i bas sada kerajaan, maka nina raja ndarami kalak si beluh melukis. Si beluh melukis alu judul Dame Sejahtera nina. Ise si banci ngelukis dame sejahtera, ibereken man bana taneh si meherga. E maka erlumba-lumba kalak guna ngikuti perlomban e. Janah waktu ibereken raja man bana, man kerina rakyatna si banci ikut muat bagian i bas perlomban e, telu wari ngenca. E maka i bas telu wari e ipala-palai si beluh melukislah kai nge enda banci ilukis, menggambarkan dame sejahtera, gelah ngena kari ate raja, kai nge enda banci ibahan atena. E maka i bas telu wari e lit telu lukisen si ikirimken ku raja. Lukisen si pertama ibahanna e me kap gambar danau. Danau warna biru, dingen melala banna ikan-ikanna i bas pinggir danau e. Ras i tengahna lit i je perahu kitik, das perahu e lit kalak tersenyum, kalak si kundul sangana ibahanna mancing. Senyum ia, tawa ia teridah i bas danau enda ndai, i datas perahu. Janah nina pelukis enda ndai, "Endam damai sejahtera," nina. Banci sibayangken uga situasina me bage, sebuah danau yang tenang, melala ikan-ikanna, luar biasa, e makana lit je perahu kitik, i datas e lit sekalak-kalak si tersenyum sambil mancing, e banci lakokenna erbage-bage kegiatan. Adina si peduaken, igambarna gunung si meratah. Gunung si meratah dingen teruhna e lit banna juma-juma, sabah-sabah, mbelang, banna gambar matawari, banna je cerah, banna batang kayu si galang, dingen i bas sada ingan, i bas tengah juma e, lit ibahanna i je sekalak kalak kundul i bas sapo-sapo, mejile banna sapo-sapo e. Kundul ia je, janah ikatakenna, "Enda me dame sejahtera ningen e," nina. Tapi si peteluken lit nggambarken sebuah laut. Laut e warna mbiring banna kerina, seh kal belangna, tapi banna bagi lukisan abstrak ia. Laut e sangana kena badai, ras awanna pe mbiring, banna gambar petir-petir, e maka gelap, mbiring kerina, abstrak bage kira-kira. Tapi i tengah laut e, banna je sada batu galang, batu karang. E maka i bas batu karang enda ndai, lit i je banna gambar lobang. Bas lobang e lit je gambar perik kitik, perik pitpit. Maka nina, "Enda me si tuhuna dame sejahtera," nina. "Adi kusungkun kami bas paksa enda, i bas si telu e, apai nge akapndu jadi pemenangna?" Tentu lit kerina pilihenndu bas pusuhndu masing-masing. Tapi adi nen kami cerita enda, raja ndai memilih dame sejahtera i bas poin nomor telu. Ya. Lukisen si peteluken ndai me si imenangken. Engkai maka ia menang erkiteken raja merasa sangat tertarik ngenen lukisenna. Uga banci i tengah-tengah situasi si gerupuh, uga banci i tengah-tengah situasi si sulit sekalipun, lit je seekor burung, ya, perik pitpit ndai, banci ia je bersiul-siul idah i bas lukisenna. Sementara badai je lit, awan gelap dan luar biasa, tapi bas batu karang e, bas lobang ndai, lit je perik si banci menikmati, ya, kai si paksana terjadi. Adi lukisen si pertama enggo biasa. Adi bas danau, ya tenang kin, dame kin. Adi si peduaken, ue, adi gambaren gunung mejile, ue, mereken dame kin. Tapi di tengah-tengah kesuliten e, uga banci ndatken dame sejahtera. Jadi kekelengen Tuhan, ate kami ningetkensa i bas kesempaten enda. Dame sejahtera e, kedamen e, e kita si peturahsa. Bicara uga pa pe sekali jadi bas kegeluhenta, enda kita nge enda erbahansa kita mau berdamai, kita mau mejuah-juah, ntah lang. Aminna situasi si kelewet e la bagi ukurta, ntah sesulit apapun keadaan i bas paksa e, e tergantung kita uga mensyukurisa. Tergantung kita uga erbahansa kita tawa, tergantung kita uga nge enda banci kita menikmati situasi e. Akap kami tepat kal nge enda kata Dibata si seh man banta i tengah-tengah situasi si la bagi ukurta pandemi virus corona i bas paksa enda. Ngajari kita supaya kita berdamai dengan diri kita sendiri, berdamai dengan situasi ini dengan menjaga kesehatan kita, bage pe uga carana gelah kita berdamai dengan orang-orang sekitar kita. Bagem kepeken kekelengen Tuhan. Bagi kai ndai si enggo iogeken diakenta i bas kitab 2 Samuel ndai, engkai maka terjadi perubaten antara Absalom ras Amnon, ya? Engkai maka terjadi perubaten, ras engkai makana Absalom lit ukurna mbunuh seninana Amnon? Erkiteken ada yang dia simpan akar pahit dalam dirinya. Adina sope ayat si enda banci si pernehen, banci kari ogendu ngulihi, engkai maka nembeh kal te Absalom Amnon enda? Erkiteken kalak enda Absalom, Amnon e adalah anak-anak Daud pelain nande. Anak Daud pedauh nande, e maka nandena la seri, tapi bapana sekalak raja, Raja Daud. Ras si Absalom lit turangna gelarna Tamar. Ngena kal te Amnon enda si Tamar. Seh kal atena jadina. Aminna e pe turangna ka nge me bage. Adi pelain nande ia, erturang ka nge ia ras Tamar enda. Tapi ngena kal atena, perkadena pe atena ngena. E maka pekerina kal gegehna guna ndeher-ndeheri si Tamar enda ndai. Ya. Deher-deherina, "Ula ceda bage," nina pe Tamar, la begikenna. "Ula kam jenda," la begikenna. Tapi kai si lakoken Amnon man bana? Lakokenna si la mehuli nandangi Tamar. Iperkosana ia, seh maka mela kal akap Tamar. Bahkan ikatakenna, "Man bandu saja aku," nina. Adi sikataken man bapanta, "Pediatna kari kita ras," nina. La nggit Amnon, waktu enggo dung icedaina si Tamar, bali, jin kal akapna enggo ia. Lanai lit atena si ngenana, idah kam ngeri ka e. Erkiteken si e, idah Absalom kai si terjadi antara Tamar ras Amnon. E maka nina Absalom, la lit kai pe si kataken Absalom man Amnon. Adi sioge i bas ayat 2 Samuel 13, ya, ayat 20 seh 21 nina bagenda, "Sanga idah Absalom ia isungkunna, 'Enggo kin kam iganggu Amnon? Bagem Tamar. Ola ndele kal atendu kerna si e, turangndu kap ia. E maka ola turiken e man ise pe.' Jenari tading Tamar i rumah turangna Absalom, ceda atena melungen iakapna." Tindakan Absalom tupung tehna Tamar enggo icedai Amnon adalah diam. Sinek ia, "Bagem, turangndu kap ia," nina. Si erbahansa e menjadi akar pahit di diri Tamar, termasuk pe bas Absalom sendiri. Kuga kin perbahanen Amnon e atena. Dan selama 2 tahun, Absalom susunna e i bas pusuhna. Sidah ndai i bas pemenana i bas ayat 23. 2 tahun kenca si e, Absalom nggunting bulu biri-birina i Baal Hajor, deher kuta Epraim, kerina anak raja iundang ku je. Idahina Raja Daud jenari nina, "O Raja, aku sangana nggunting bulu biri-biringku. Banci kang kam ras pegawaindu reh ku pesta e?" "Lang, anakku. Adi kerina kami ku jah, gulutsa nge pagi akapndu," nina raja. Isekseki Absalom, tapi la ibere raja pemindonna, jenari isuruhna Absalom lawes. Tapi nina Absalom, "Adi bage, seninangku Amnonlah gia reh." "Labo perlu e," nina raja. Tapi tetap isekseki Absalom, seh dungna ibere Daud si Amnon ras kerina anak raja si dilaki lawes ras Absalom. Ibahan Absalom kerja man-man si meriah. Kekelengen Tuhan, adi siperdiateken i jenda antara Absalom dan Raja Daud tetap masih ada akar pahit. Waktu isuruh isungkun Absalom raja, "Ateku erbahan man-man si meriah, kerina min anak-anakndu reh ku je," kai nina raja? "Lang, nakku. Lang," nina. "Adi kerina kami ku je, gulut nge akapndu," nina. Sebab tehna, peristiwa 2 tahun yang lalu belum terlupakan. E makana sekali nari ka sekseki Absalom. Ya, "Iah min bapa," nina. "Lang, anakku," nina raja, tapi erkiteken meseksek kal ia mindo, kedungenna kerina anak Raja Daud si dilaki reh ku bas pesta e. Kai si terjadi i je? E maka iperentahkenna, ya, Absalom maksudna, man suruh-suruhenna, "Perdiatekenlah adi Amnon enggo melalasa minem anggur, janah kenca kuperentahken, bunuh Amnon. Ola mbiar, aku ertanggung jawab kerna si e. Tetaplah ukurndu, ola kam sangsi." Ikutken suruh-suruhen e perentah Absalom, ibunuhna Amnon kerina anak-anak Daud si deban lompat ngersak keledena. Kejadin 2 tahun yang dipendam Absalom bangkit i bas rencana yang jahat. Sidah ndai i jenda enggo leben irencanakenna. Labo erkiteken ukurna meriah ngadaken pesta e, tapi erkiteken rencana yang sudah dia buat. Nembeh denga kel atena, segat denga kel atena, bahkan dendam denga kel atena nandangi Amnon. Ya, waktu jumpa ia, reh Amnon ras anak Daud si dilaki kerina ku je, ia ngenca incarna. Bage kira-kira adi enggo dendam da kam. Biasa me bage nge kin. Adi enggo nembeh ate, jah pe ia idah. Bicara sudut jah pe ia idah. Sebab nembeh ate, nen lalap. Darami lalap jah ka nge ia ate. Absalom pe bage, enggo susunna rencana jahat. E maka nina man suruh-suruhenna, "Adi enggo idahndu ia kari minum anggur, enggo ia mabuk, banlah rencanaku enda, bunuh ia. Aku si ertanggung jawab. Aku ertanggung jawab," nina Absalom. E maka lakoken suruh-suruhenna ndai. Tangis kal Daud kenca begina, maka lit si bage rupana, "Enggo keri anakku ndai," tena. "Lanai lit anakku si dilaki," atena. E maka kai nina ndai, i bas ayat terakhir nina, "O Raja, labo kerina anakndu si dilaki e ibunuh Absalom, tapi Amnon ngenca," nina. E maka erkusur-kusur ukur raja, sebab dia pun tahu apa yang terjadi 2 tahun lalu. Tapi kai si terjadi kekelengen Tuhan? Absalom pe kiam. Kiam ia, tadingkenna i je, istana Raja Daud. Ras ringan ia 3 tahun dekahna nina, dahina Raja Gesur Talmai anak Amihud. 3 tahun dekahna ia i jah tading. Ndekah kal Daud erceda ate erkiteken anakna Amnon, tapi kenca susur atena ceda, tedeh atena nandangi anakna Absalom. Kekelengen Tuhan, adi sidah ndai cerita enda tentang kai si terjadi, hubungan yang terjadi antara Daud, Absalom ras Amnon, ternyata semuanya masih punya luka batin dalam hidupnya. Perkelahian yang sangat luar biasa. Bahkan adi susun-susun pe i bas paksana memuncak. Ya, kai dage si dat je? Apakah Absalom mendapatkan damai sejahtera? Tidak. 3 tahun ia kiam nadingken bapana. Apakah Daud juga mendapat damai sejahtera? Lang. Ceda kal atena, la ia beluh ngelupaken anakna si Amnon, ras tedeh atena nandangi anakna Absalom. Kai si datken kekelengen Amnon ndai? Kai si datkenna? Kematen i bas kejahaten si enggo ibahanna. Jadi, adina isungkun kita, adi lit ateta nembeh nandangi kalak si deban, ntah adi lit si ngelukai kita, uga kin nge enda siban gelah kita dat damai sejahtera? Kai nge enda harus silakoken gelah kita ndatken damai sejahtera? 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17, si jadi renungen khotbahta i bas wari enda, selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, yang mau diubahkan Tuhan, gelah ola luka yang dalam, pahit erkiteken pengalaman-pengalaman masa lalu, akar pahit erkiteken dendam, akar pahit erkiteken nembeh ateta kalak si deban. I bas 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17 adalah tugas orang yang percaya man Tuhan. Harus ilakoken. Harus enda ningen nda kam, harus ertanggung jawab, harus berjuang, harus berproses. Lo banci nembeh kal ateku ning, harus. Uga pa pe atendu nembehna, ntah bagi Absalom ras Amnon ndai pe, bunuh nge maka malem atena, e pe la dat kemalemen ate. Karena orang yang bisa membalaskan dendam kita, yang bisa menghakimi orang atas kesalahannya, hanyalah Tuhan. Kekelengen Tuhan, kai harus silakoken kalak Kristen? Adi ia ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi ia ngenanami kiniseran, aminna siban enggo pas, amin kai si datken kalak Kristen atau apa yang harus kita lakukan? Adina siban kita mehuli, tapi la iergai kalak, ihina kalak, igombang-gombangi kalak, kai harus siban? Si pemena si harus siban nina Petrus i bas ayat 8, "Ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu. Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si deban." Si pemena si harus silakoken kita, memperkuat persekutuan. Bicara kai pe si terjadi bas kegeluhenta, bagi ilustrasi ndai sikataken kami, di tengah-tengah hal yang sesulit apapun, yang harus diperkuat adalah persekutuan kita dengan Tuhan. Ya. Uga kita banci ersada ras Tuhan. Uga kita banci ndalanken sura-sura Tuhan. Persekutuan yang kuat dengan Tuhan. Dingen persadan ras temanta si deban. Ersada ukurndu, ersada arihndu, sada penggejapen, sikeleng-kelengen min kam, nina. Bagi kalak si ersenina. Adi ersenina, uga pa pe lit rusur ateta tedeh. Ya, lit rusur maaf man bana, lit rusur pengampunen man bana. E maka kai harus dilakuken kalak Kristen? Njaga persekutun ras Dibata tetap paguh, ras sikelengen sapih-sapih kita manusia. E maka sipeduaken ayat 9, ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu, sebab pasu-pasu me si padanken Dibata iberekenNa man bandu asum kam idilona. Ini sangat menarik nih. Ola balas si jahat alu si jahat, tapi pasu-pasu nina. Bicara lenga pe kam ngasup bas wari enda pepanken kata enda, ulih-ulihilah lalap. Sebab banci jadi da kam, engkai maka kita lenga ngasup ndalankenca erkiteken ketidakmauan kita mengikutkan apa perintah Tuhan. Ketidakmauan kita untuk memberi diri kepada Tuhan. Uga harus kita ndalanken kegeluhenta, ola balas si jahat ras si jahat, sumpah alu sumpah. Tapi adi lit kalak erbahan jahat man bandu, bahanlah pasu-pasu man bana. Enggo kam ngasup bage, enggo kita ngasup bage. Ola balas jahat dengan jahat, tapi balaslah dengan pasu-pasu. Karena apa? I bas kam balas kejahatan dengan pasu-pasu, datndu pasu-pasu, nina Dibata. Sebab guna pasu-pasu kam idilona. Bagi kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si mesikel nggeluh cayur metua dingen senang, la banci melasken si jahat bage pe la banci erbual. Ertina i bas kegeluhen manusia harus cidahkenna si mehuli. La banci mbalas si jahat alu jahat. Adi ate cawir metua senang geluh, lakokan yang baik dalam hidup. Adi ate senang geluh, adi ate i bas cawir metua e pe senang geluh, lakukan yang baik. Tadingken si jahat, ola balas si jahat dengan kejahatan. Si peduaken harus jera. Artinya ada pertobatan. Ise kin la pernah salah bas doni enda? Bicara sungkun pe kita, kita pe pasti pernah salah. E maka si harus lit bas kita jera. Nina ndai bas ayat 11, arus jera i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari, jenari bahanlah si mehuli, ras arus idaramindu tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur. Ertina, adi ingetndu kita pe pernah salah, adi aku pe pernah salah, aku mau membuka diri untuk memaafkan orang lain yang bersalah kepadaku. Ras e la banci setengah-setengah, la banci tanggung-tanggung. Perdamen e harus sebulat ukur, gelah bage ka perbulatna rejeki pasu-pasu si ibereken Tuhan man banta. E maka ilanjutkenna i bas ayat 13. Ise kin nusahi kam, adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Salah sada si darami manusia nggeluh i bas doni enda, e me kap kemalemen ate, kebahagiaan, dame sejahtera. Uga carana gelah kita banci ndatken kemalemen ate, ikatakenna ndai jenda, amin mesera pe akapndu erkiteken kam si erbahan si mehuli, malemlah atendu, nina. E maka kekelengen Tuhan, kalak Kristen harus mengubah cara pandangnya. Bicara jadi kiniseran bas ia, e mendewasakan kinitekenna. Bicara jadi kiniseran bas ia, e mperehken si mehuli i bas ia. Sanggup erkiteken kai? Dibata si mbalassa alu pasu-pasu. Dibata si mereken gegeh man bana. E maka si peempatken, tapi nina, mehamatlah kam tetap man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ertina kai? I bas pusuhta enda labo balas dendam ndai si pebelin. Labo kiniseran ndai si pebelin. Labo sura-surata ndai si pebelin. Anak e gelah, gua gelahna ceda ateta, lang. La e man pebelinen. Tapi si man pebelinen e me kap pehaga Tuhan i bas pusuhndu, selaku Tuhan. Ertina, adi lit kin Tuhanta, adi sieteh kin kita enda tinepa ngenca, Tuhanlah sungkun. Tuhan, apa yang harus aku lakukan? Labo kita ngenca man sungkunenta, labo temanta ngenca man penggurunta. Adi sibegiken kalak si deban ngeranai, enggo kita bagi Absalom kerina, asal segat ateta kalak sibunuh me bage. Adi nembeh ateta kalak, mis ertahun-tahun pe nggit kita, sipendam-pendam saja, lang. Tapi bas pusuhta e, tamaken Tuhan nina, mehamatlah man Tuhan, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Sebab kita enda tinepa kap ngenca. Tapi bahanlah e alu lemah lembut, dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncekuraki lagu langkahndu si mehuli, selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si katakenna. Kekelengen Tuhan, pesan enda seh nandangi kita i bas kesempaten enda, gelah banci min kita melihat kembali pusuhta. Bicara lit keputusen-keputusen ateta si ban kita i bas kegeluhenta. Bicara lit si menghina kita, bicara lit si ncekuraki kita. Firman Tuhan ngatakensa, kekelengen Tuhan. Tamakenlah bas pusuhndu e kedamen, perdamen si rehna i bas Dibata nari. Gelah alu bage banci kam memaafken kalak si deban. Ayat si terakhir nina, "Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat." Ulin me erbahan si mehuli erkiteken sura-sura Dibata, daripada, ya, daripada perbahanen si jahat si lakoken kita. Gelah senang kita, si jahat siban bage. Madin mesera siakap, tapi erbahan si mehuli rikutken sura-sura Dibata. Aminna sementara siakap gundari senang, balas dendam, nembeh ate, rubat, senang siakap, oh, enggo datna nanamna, oh, enggo datna nanamna ninta je, la mehuli bage nina Tuhan. E maka kekelengen Tuhan, Minggu Perdamen. Minggu enda igelari Minggu Perdamen, gelah kam ras aku ngenanami dame sejahtera Tuhan i bas kegeluhenta. Uga carana gelah kita ngenanami dame sejahtera ras Tuhan? Nikmati persekutuan yang indah dengan Tuhan. Kai pe si alamindu genduari, bicara bayang-bayangkenndu pe lit denga atendu nembeh kalak si deban. Ntah lenga kam mampu memaafkan dia, ntah bayang-bayangkenca saja pe enggo mesui beltekndu. Banci jadi bage me kin. Apalagi idahndu lanai kam buat man, ingetlah, ya. Ingetlah, bas pusuhndu e, Tuhan saja ban je ringan. Pedauh kerina luka batin, pedauh kerina balas dendam, pedauh kerina si la mehuli bas pusuhta e. Tapi nikmati persadanta ras Tuhan. Ergai persekutunta ras Tuhan, mehamat man Tuhan. Tempatkan Dia sebagai Tuhan. Adi sitempatken Tuhan sebagai Tuhan, Ia si erbalas i bas kai si lakokenndu. Man bandu pasu-pasu si rehna bas Tuhan nari. Tapi nggit erdame. Ya, si peduaken harus nggit erdame. Cara lit salah kalak man bandu, ntah kam pe sekali salah man kalak si deban, ula mekeng, ula egois, ula la nggit membuka diri, tapi bukaken. Sebab kita enda pe pasti pernah salah. Nggit erdame, nggit memaafkan. Alu bage, kai si terjadi bas kegeluhenta, tentuna ncidahken si mehuli. Si terakhir kekelengen Tuhan, si jadi aplikasi man banta i bas wari enda. Rikutken tema si seh man banta, bulat ukur i bas proses si mesera e. Bulat ukur i bas menciptakan perdamen. Bulat ukur i bas ngikutken Tuhan. Bulat ukur guna banci ndatken dame sejahtera. Ertina la tanggung-tanggung, la setengah-setengah. Ketika kita ngampeken kerina arun ateta man Tuhan, berekenNa pasu-pasu nandangi kita. E maka, mari, berdamailah dengan diri sendiri. Berdamailah dengan orang lain. Terlebih-lebih perbaiki persekutunta ras Tuhan, persekutunta ras teman-temanta. Amin, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan i bas Kata Tuhan si enggo banci idengkehken kami bas paksa enda. Tek kami, Tuhan si ngerajai pusuh ras perukuren kami, gelah i bas Kata Tuhan si enggo dengkehken kami radu ras, banci mabai kami menjadi pribadi yang lebih baik ku lebe wari enda. Sebab ulin kap kami mesera i bas ndahiken si mehuli e, adi e kin sura-sura Dibata, asangken kejahaten ilakoken kami, keegoisen kami ngenca ndatken kesenangen. Tuhan, pasu-pasu kami, gelah kerina kami menjadi pribadi-pribadi yang mengenal Tuhan i bas geluh kami, nempatken Tuhan i bas pusuh kami, nggit erdame, nggit ngalemi, ras nggit membuka diri guna sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Pasu-pasu kataNdu enda, Tuhan, gelah ringan i bas kami, di tengah-tengah situasi la bagi ukur kami pe, ngasup kami ngenanami dame sejahtera, pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari. Bujur Bapa i bas keleng ate Tuhan si gejapken kami i bas paksa enda. Sebab reh kami ertoto ngataken bujur man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Genduari mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina, seh me paksana man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Perbahanen Dibata si jadi palas man banta guna ngataken bujur, nina i bas Epesus 2 ayat 14, "Sebab Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nisirangken bangsa-bangsa e, dingen si erbahanca ia tetap ermusuhen." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, mari radu ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 281, siendeken kari ayat 1 seh seterusna. Genduari seh kita i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami. Ikataken kami melala bujur man baNdu, Tuhan, i bas lias ate ras perkuah ate Tuhan, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Kata Tuhan enggo idengkehken kami jadi renungen kami bas minggu enda. Ajari kami gelahna ngasup erdame ras diri kami, bage pe ras teman-teman kami. Alu bage, ngaloken pasu-pasu kami si rehna i bas Tuhan nari. Pasu-pasu kataNdu si enggo idengkehken kami, Tuhan, gelah banci erbuah i bas kinata kegeluhen kami, dingen kehadiren kami bas doni enda banci jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami, kerna kerina ngawan ni perpulungenNdu si ngelakoken ibadah i bas rumahna masing-masing. Tuhan, i bas ketedehen atena nandangi Tuhan, aminna ngelakoken ibadah i bas rumah masing-masing, Tuhanlah si masu-masu ia kerina. Tuhan si mereken kejuah-juahen, Tuhan si mereken man bana kesangapen, rejeki, pasu-pasu, kesehaten, alu bage tetap ia ermeriah ukur, aminna ngelakoken ibadah i bas jabu-jabuna kerina. Secara khusus ertoto pe kami kerna pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, norana ras pengurus PJJ, pengurus kategorial, si erdahin, si ertanggung jawab i tengah-tengah pelayanen i bas gereja enda. Tuhan si masu-masu ia kerina, bereken Kam gegeh, bereken Kam rasa syukur, gelah tuhu-tuhu banci inikmatina pelayanen enda. Dahin-dahin si enggo iampeken Tuhan man bana, banci idahikenna alu dem tanggung jawab nandangi Tuhan saja. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, secara khusus ertoto kami kerna kekelengen kami. Diaken Bapa Melda Sembiring, I ja i bas paksa enda Tuhan, kekelengen kami enda lit i bas proses pemulihen kerna kesehatenna. Mindo kami keleng ate Tuhan si nemani ia, si masu-masu ia, si njamah daging kulana, gelah tuhu-tuhu banci datkenna kesehaten si rehna i bas Tuhan nari. Bage pe pasu-pasundu pangan inemen, rikut ras tambar si konsumsina, gelah ma baik kesehaten nandangi ia, reh ngasupna pe tetap ia ngataken bujur man Tuhan, i bas kesehaten si percayaken Tuhan denga seh i bas paksa enda. Bujur Bapa, i bas kesempaten si meherga enda pe, iatanken Tuhan kami guna ngendesken persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Aloken Kam pasu-pasundu dage, gelah arah persembahen pengataken bujur enda pe banci pergunaken GBKP Simalem enda guna erberita si meriah. Bage pe si tading si lit i bas kami, tole Tuhan si masu-masusa, terbeluh kami makekenca jadi kiniulin i bas kegeluhen kami. Pasu-pasundu pe kerina perpulungenndu, berekenndu rejeki, berekenndu kesangapen geluh, gelah alu bage tetap ia ermeriah ukur ras ngasup ngataken bujur man Tuhan i bas erbage-bage hal si ibereken Tuhan jadi berkat nandangi ia. Tuhan, i bas paksa enda, secara khusus ertoto kami kerna keadaan i tengah-tengah doni enda, i bas bangsa ras negara kami, kerna pandemi virus corona 19. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina, gelah banci min kami njagai diri kami, njagai kesehaten kami, sue ras kai si kataken pemerintahen kami. Alu bage terbebas kami bas virus enda nari, ras alu meteruk ukur mindo penampat kami man Tuhan, i bas waktu Tuhan, tek kami ras itimai kami, gelah keadaan enda banci min berlalu. Segeralah min itemuken vaksin enda, Tuhan, gelah banci ka kami ngelakoken aktivitas kami bagi biasana, ras ngasup kami ngataken bujur man Tuhan. Pemerintahen kami, para medis, dokter, kerinana, Tuhan, si ertugas jadi garda terdepan guna menangani virus enda. Tuhan si masu-masu ia kerina, si mereken gegeh kepentaren pe i bas ngelakoken tugas ras tanggung jawabna, rikut ras kesehaten, gelah banci min ipakekenna dirina jadi pasu-pasu nandangi sekelewetna. Bujur Bapa, idungi kami dage ibadah kami bas paksa enda. Mulih ka kami, Tuhan, i bas ingan enda nari, Tuhan si masu-masu kami kerina, alu bage mejuah-juah kami i bas keleng ate Tuhan. Alemi kami i bas kerina salah lepak dosa pelanggaren kami, gelah tetap metunggung kami igelari anak-anakNdu. Sebab reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Genduari sisehken dage perpadanen geluh i bas perdamen. Dibata enggo mereken perdamen man bandu. Enda me si jadi tugas ras tanggung jawabndu selaku anak si enggo iperdameken Dibata ras diriNa. Aku erpadan Tuhan, ngergaken perdamen si enggo kualoken i bas kam nari. Dibata ndilo kam maba perdamen ku kerina temanndu manusia. Aku erpadan Tuhan, nggit erdame ras temanku manusia, janah tetap ngelakoken si mehuli, gelah teridah perdamen i tengah-tengah kegeluhen. I bas kita mpeteguhi perpadanenta, mari radu ras kita rende, i bas Kitab Ende-endenta 381, siendeken kari ayat 1 seh ayat 3. Sura-sura Yesus bangku ersinar tetap. Geluh bujur ras. Mari dage sidungi ibadahta i bas paksa enda, radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Cidahkenlah perdamen e ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.